Guys, ketemu lagi di YouTube channel aku. Sebelum nonton, like dan subscribe ya. Aku akan melihatkan anak kucingku ya, yang imut, bener-bener imut. Kalian pasti sudah suka lah sama anak kucingku. Kita coba lihat aja. Bangun, melihat anak kucingku. Ini ya anak kucingku, yang kucingku juga ini cewek sih dia. Tuh, jelaskan kalian lihat. Kalau tak gendong gini mukanya harus jadi jatuh. Dan ini dia, ini ada yang baru bangun cowok, dan ini ibunya, dan tidur ini kakaknya. Guys, kalau ini aku akan membuktikan apa semuanya ada di sini. Gampang loh subscribernya, bener-bener